Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Fotosquiz. 6 Këschten a mir mussen erausfannen, wat sech hannert deene Këschte verstoppt. Fänke mer un mat der Këscht Nummer 6. Bon, ech géing soen eng Planz. Natur, eng Heck, e Bam, Blieder, Blieder, ma op all Fall eng Planz. An dann Këscht Nummer eent. Ah, dat ass. Ah. Jo, wat ass dat no? Ech géing soen, dat wier en Aarm, e groe Pullover an dat do Hoer, blond Hoer an dat hei, dat ass e brongen Dësch. An dann Këscht Nummer 5. Jo, also elo gesi mer, dat ass eng Planz, dat do ass e Blummendëppen, dat do ass eng Riddo an hannendrun ass eng Fënster. An dann Këscht Nummer 4. Jo, zwéi Gesiichter. Do ass och nach eng Planz. An dat do, dat sinn dann laang blond Hoer, e Kapp. Këscht Nummer zwee. Déi ass hei. Voilà. Dat ass eng Hand. Dat ass e klengen Teller. Dat ass e Glas. A wat ass do dran? Schlagsahn, Café, Café au lait, Café mat Mëllech. Oder vläicht e Sorbet, eng Glace. An do ass déi aner Hand. An da kucke mer nach déi lescht Këscht, d'Këscht Nummer 3. Wat mécht dës Persoun? Voilà, e jonkt Meedchen. Hatt huet en Handy an der Hand. Hatt liest oder kuckt säin Handy, hatt liest do d'Noriichten. An jo, wéi nennt ee lo dat do? Eppes Guddes fir ze drénken. Ech mengen, dat maachen haut vill jonk Mënschen. Keng Mask, keng Mask. Ech huelen un, mär sinn do an engem Café, an engem Restaurant. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!